parti di Kòrsou, for di tur área, for di tur partidonan polítiko, tur hende ta bini i join nos. Mi kier a mira Sharlon, mi kier a saludá Sharlon, mi kier a yama un bon biní na señora Jean Marie Francisca, wèlkòm serka nos, nos ta apresi'é enormemente. Wèlkòm i mi ta spera di sigui mira señora mas tantu serka nos. Danki pa tei. Nos tin nos siete supporter, welkom Angie, danki. Ta bon pa tur hende wak e meneer na roos ei ta nos siete supporter pa ora bosnan tin mester di algo pa loke ta trata den stad sa seka e meneer ei. Angie. Un bon bini y danki. Ta bai di kurason di na meneer Davelaar, meneer Humphrey Davelaar, ku semper t'ei tur kaminda kaminda su pueblo t'ei. Pakiko? Su semper e ta gusta skucha, tende batimentu di kurason di su pueblo. E ke ta na altura semper kiko ta biba bou di su pueblo. Awe nos ta mei mei di naturalesa. I nos ta huntu ku piskadónan. Esaki tambe ta un gremio, un grupo ku nos tin ku aserká i yega mas serka serka nan. P'esei nos ta kinanan pa nos take care di nan tambe awe. Mi no ta bai papia hopi largu awe. Mi tin esnan ku ta bai hasi e proyekto ku ta Illusion General Contractors, mi ta pasa palabra mes ora pa e señora. Señora, señora por a acerca? Danki. Tardi tur hende aki presente, Minister Balborda, Meneer Davelaar. Mi ta yama danki pa mi tin e honor di para ginanan pa nos cuminsa muy pronto cu proyecto di Playa Canoa. Si ta pa nos parti nos lo kuminsá ayer a kaba, pero nos ta regando algun papel pa nos kuminsá. Sí señora. Señora hopi danki pa e palabranan. Nos ta pasa mes ora pa e doño di e fiesta, no ya doño dje fiesta, nos ta pasa palabra mes ora pa Minister Balborda pasobra manera semper manera bosnan a kustumá tur siman di dje lo e tin algu di konta bosnan. Minister Balborda. Kumpra kos nobo? Nan a kumpra. So nan a kumpra wireless ke mendi awor aki ta style menudo berdad nos ta bai. Un bona tardi naturalmente na nos lider di nos partido señor Humphrey Davelaar, nos ta yama awendia kapitan dje barku berde. Barku ta navega nos ta yega hasta Kantiago awor. Un bona tardi tambe na ex kolega Jean Marie Francisca y ex colega y colega Sherwin welcome Shonan nos ta hopi contento cu bosan a acepta e invitacion aki awe tardi pasobra realmente ora nos a bisa cu nos ta bai haci Playa Canoa nos a bisa con nos ta haci'e of no con nos ta haci'e cu rueda di prensa ta tin duda cu nos ta yega cu hende lo binti akinan of no anto bosan a cumpli cu nos. Bosan a binti akinan i nos ta apresiá esei masha hopi mes pasobra e proyekto aki ta sumamente importante pa nos pa e manera ku e ta fit den nos agenda, e manera ku e ta fit den nos agenda polítiko. Ya ta kasi dos aña ku nos tabata tin elekshon, otro luna ku Dios ke ta dos aña ku ta tin elekshon, anto na momento ku Nashonal a tuma e responsabilidat pa e kartera aki, Parti di e agenda ta ta naturalmente pa bo por trece gobierno na bida, pa bo haci gobierno mas cu djis boshi hende cu tur ora ta sinta bringa, pleita, asunto cu otro discuti. Na final di cuenta hende mester sinti gobierno. Hende mester sinti gobierno den accion cu gobierno ta haci cos cu ta cambia hende su bida. Pasobra si gobierno no por haci cos cu ta cambia hende su bida, si gobierno ta djis bringa cu otro, bo no ta duna hende escoho sino di busca alternativa. Y e mensahe cu nos tin pa e comunidad ta, nos ta bo alternativa. Paso nos ta haci cos cu bo ta sinti, cu bo ta mira, anto cu bo por bisa, caramba, prome cu gobierno aki a sinta, mi situacion tabata asina aki, Anto awor aki mi situashon a kambia bira asina ya. Anto nos a bin awe nos a skohe pa kuminsá ku e proyekto pa den kuadro di funderingskonstruksi nos kuminsá na Playa Kanoa. Awor nos tin hopi nòmber ta yama e kos. Básikamente e idea ta ku nos ta bai den barionan anto nos ta drecha kalidat di bida di hende den bario. Tin bia bo no por maginá bo kuantu bo ta hasi pa un famia na momento ku bo kambia un kaya di asfalt pa un kaminda di un kaya di tera pa un kaminda di asfalt, anto ku diripiente e yu ku ta haña asma ei no ta haña taki asma mas. Kuantu e kos a por kambia bida di un famia? Mesun kos tambe nos a por maginá nos mes ora ki ta e impakto na momento ku bo bin Playa Kanoa kinan anto bo disidí ku bo ta bai drecha e infrastruktura. Ora bo papia di Playa Kanoa tur hende na Kòrsou sa di Playa Kanoa. Ora nos mester mas bangu nos ta bin akinan, anto ora nos mester divertí nos ta bin akinan, anto tin ora as nos ta hasi mala mucha nos ta bin akinan tambe. Ok. Awor, nos ta papia over di desaroyá Kòrsou. Nos ta papia masho bes over di desaroyá Kòrsou. Anto tin bia nos ta kere ku ta e kos grandinan nos tin ku hasi, hotel nobo, hotel grandi, kos eksótiko. Nos ta pèrdè bista for di e kosnan ku nos tin. Anto tin bia ku un tiki esfuerso kuantu mas mihó bo por hasi esei. Mi ta sigur, mi ta hopi sigur ku drechando e infrastruktura pa yega Playa Kanoa akinan, ku nos ta bai stimulá un atrakshon turístiko, un atrakshon familiar aun mas tantu. Si bo sa wak patras akinan, ta un pueblo chikitu tin, ku tur e kaminda malu ku nos a kore den bini akinan. Anto awe nos a kuminsá ku e fase unu, pasobra nos ta kere ku ora bo drecha e kaya aki, Bo ta bai yuda e piskadónan aki bou, bo ta bai yuda nan negoshi i bo ta bai krea pa pueblo algu nobo, algu otro pa hasi. E kaminda ta mas o ménos shete kilometro segun mi. Nos a hasi fase un e aña aki, anto otro aña ku Dios ke nos a hasi fase dos. Nos a kab'é yega te pafó. Pero ku esaki ya kaba pueblo por tin garantia ku aki dos luna, pasobra e proyekto bai dura mas o menos dos luna, ku aki dos luna ora famianan di Hulanda bin Kòrsou pa fakansi, bo por kore smooth ku nan bin Playa Kanoa. Tin bia pa nos ku aki ta masha simpel, nos no ta wòri mes, normal e ta. Pero bo imaginá bo un turista ke por bin aki bou nan anto wak nan sera mas bangu? Tin hopi merikano, tin hopi makamba ku nunka mira e tipi kosnan ei, ta kustumbrá kome piská ku nan ta kumpra riba eis den supermerkado. Tin hopi yu Kòrsou mes ku nunka mira kiko mende ora ta hala reda den anto sera mas bango. Anto e tipi kosnan nos ta kere ku komo ku e kartera aki nos tin ku laga pueblo sinti gobièrnu. Gobièrnu tin ku molestiá pueblo. Gobièrnu tin ku agitá pueblo. Gobierno mester laga pueblo sinti gobierno. Sinti ke sèn di impuesto ku bo ta paga ta duna pueblo, ta duna e piskadónan aki algu nobo. I ora gobierno kambia, semper tur hende lo kòrda ku epa, akinan nos a bai di kaminda di tera pa kaminda asfaltá. Mi ke yama bosan hopi danki pa ta akinan. Mi ke bisa bosan algu ku nos ta praktiká tur dia pa klousurá. Kòrsoushonnan tin tur kos. Tin bia bo ta kere nos no tin sèn, nos esaki. Ami por bisa bosan ku e kos ku mas Kòrsou falta ta stimashon pa loke nos tin. Si nos stima loke nos tin, si nos kuida loke nos tin, e pais aki ta bira e mihó pais, no den Karibe, e mihó pais den mundu. Pasobra nos tin tur kos. Ta nos tono tin ku kambia, ta nos mentalidat tin ku kambia i nos mester kuminsá hinka mas amor, mas kariño, mas stimashon den loke nos ta hasi. I lo mi kier ta bisa boso e kos aki tur siman òf mientras nos tin proyekto, pasobra ami ta kere ku nos por. Nos tin ku stima, pasobra si bo ta stima, bo ta kuida. Mi ke terminá bisando shonnan danki pa bini. Tin mas bangu fresco aki tras. Mayan, esnan djawe kaba? Nan sera kaba. Esnan djawe kaba. Mayan kuandor? Ok. Feshi torte ku djeso soshonan. Bin buska bo sa mas bangu, anto fe ya ku mi ta pidi bosan pordoná nos e dos luna ku nos a bai kibra e kaminda, pero tin bia bo tin ku daña pa bo drecha, pero e ta yega. Ok. Shonan, Dios bendishoná Playa Canoa, Dios bendishoná Kòrsou. Boa tardi.